عشاق السيارات الآسيوية سيكونون شهر سبتمبر المقبل على موعد مع أول سيارة من علامة كيا مصنعة بالجزائر، حيث تم وضع حجر الأساس لمصنع هذه العلامة في ولاية باتنا. Le 1er septembre, nous devons avoir notre premier véhicule qui va sortir. Comme vous l'avez vu, on va sortir 4 types de véhicules. 3 véhicules passenger car, comme on dit, 2 véhicules passagers, plus un véhicule utilitaire. Comme on vous l'a dit, ce projet-là va créer à moyen terme 1500 postes d'emploi. Il va générer des emplois indirects aussi. Les emplois directs sont au nombre de 1500, mais les indirects, il faut multiplier par au moins 4 pour ça. المصنع بطاقة إنتاج أولية تقدر ب10,000 سيارة سنويا، على أن تصل إلى 100,000 سيارة بعد 5 سنوات، حيث تراهن العلامة الكورية على تغطية السوق المحلي والتوجه للتصدير مستقبلا. Donc aujourd'hui, c'est la première étape qui est la pose de la première pierre, en présence de notre honorable assistance et tous nos partenaires. La deuxième étape sera tout ce parcours que cette usine prendra pour la construction avec une société chinoise d'une grande renommée et qui va prendre un temps très court pour la réalisation clé en main de ce projet. La troisième étape, c'est l'inauguration. سنة 2017 ستكون حافلة بالجديد في عالم السيارات، حيث سيتم افتتاح مصنع إيفيكو في البويرة وفولكس فاجن في غليزان وأخيرا كيا بباتنا، لترسم الجزائر مزيدا من النجاحات في هذا المجال.